Шатер номер 209. Я знаю, хочу лишь мой Иисус, я знаю, ты любишь меня, я знаю, ты чуешь меня, мой Иисус, являйся собой, живи во мне. Отпусти мои провины и пробачь мои грехи, Пане добрый и терпимый, не покажи мой. Сотвори своим теплом, закатай твоя верность, Пане мой В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоим. Па Тваю міласэрнасць, Божа, мы разважаем пасярод святыні Тваёй, як імя Тваё, Божа, так і слава Твая шырыцца да ўзмежаў зямлі, правіца Твая поўная справядлівасці. Перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, якую справую за ружы ружанцовыя. Спавядаюся Богу Усемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хрысце, змілуйся над нами. Хрысце, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вышынях Богу, А на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе. Цябе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе для вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Уладару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, Пане, Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты праз прыніжэнне Твайго Сына падняў упадлае чалавечаства, адары сваіх верных святою радасцю і ўчыні, каб вызваленыя з няволі граху, яны дасягнулі вечнага шчасця. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Эзэхіэля. У тыя дні Дух увайшоў у мяне і паставіў мяне на ногі. І я слухаў таго, хто прамаўляў да мяне. І ён сказаў мне: «Сыне чалавечы, я пасылаю цябе да сыноў Ізраэля, да народа адступнікаў, які ўзбунтаваўся супраць мяне. Яны і айцы іхнія паўсталі супраць мяне аж да гэтага дня. Тыя, да каго я цябе пасылаю, гэта сыны з упартым тварам і жорсткім сэрцам. І скажаш ім: Так кажа Пан Бог. Ці паслухаюць яны, ці пагардзяць, бо гэта ўзбунтаваны дом, аднак даведаюцца, што прарок ёсць сярод іх». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Нашыя вочы звернуты да Пана. Нашыя вочы звернуты да Пана. І пагардай ганарлівым. Нашы вочы звернуты да Пана. Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, каб я не хваліўся нязвыкласцю аб'яўленняў, дадзена мне джала ў цела, пасланец сатаны, каб біць мяне. Таму я тройчы маліў Пана аб тым, каб адвёў яго ад мяне. Але Пан сказаў мне: «Хопіць табе маёй ласкі, бо моц удасканальваецца ў слабасці». Найбольш ахвотна буду хваліцца сваёю слабасцю, каб жыла ўва мне моц Хрыста. Таму упадабаў я слабасць, пагарду, нястачы, ганенні, уціск за Хрыста. Бо калі я слабы, тады моцны. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Халелуя, халелуя, халелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Дух Пана нада мною, Ён паслаў мяне абвяшчаць Евангелле убогім. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Слава Табе, Пане. У той час Езус прыйшоў у сваю бацькаўшчыну, а за Ім ішлі Ягоныя вучні. Калі настала субота, Ён пачаў вучыць у сінагозе. Многія, хто слухаў, здзіўляліся і казалі: «Адкуль у яго гэта? І што гэта за мудрасць, якая дадзена яму? І як такія цуды чыняцца ягонымі рукамі? Ці ж гэта не цесляр, сын Марыі, брат Якуба, Юзафа, Юды і Сымона? Ці ж не тут сярод нас ягоныя сёстры?» І сумняваліся ў ім. А Езус сказаў ім: «Няма прарока без пашаны, хіба што на бацькаўшчыне сваёй, у родных і ў доме сваім». Таму не мог там учыніць ніякага цуду, толькі на некалькіх хворых усклаў рукі і аздаравіў іх. І дзівіўся іхняму бязвер'ю, і хадзіў па навакольных вёсках і вучыў. Гэта слова Пана. Слава Табе, Хрысце. Словы сённяшняй Евангеліі, скарочана, гавораць о праўдзе, што прарок у сваёй айчыне не міла бачаны. Лепш паслухаць кагосьці чужога, каго мы першы раз чуем, восхититься гэтымі словамі, але невядома, чи яны тычацца нас, чи не, але хтосьці, скажам, прыгожа гаварыў. На пачатак, слухаючы сёння і першае чытанне, і Евангелію, трэба было б сказаць, хто такі прарок. Чаму ён называецца прарокам у Старым Запавеце? Мы вельмі часта думаем, а можа, так, бо чытаем са Старога Тастаменту, то думаем, што прарок — гэта той, хто гаворыць наперад, што бы было. Ну, каб так было, то было бы вельмі добра. Вось цяпер трываюць Фіналы чэмпіянату Еўропы па футболу, і на пачатак гэтых фіналаў можна было падысці да такога прарока і сказаць, хто выйграе? Сказалі, там, напрыклад, не ведаю, Францыя. Окей, іду, 1000 дынараў бяру і абстаўляю каэфіцыент такі, там за кожны матч 3, за 2, а около 25 тысяч дынараў выйграў. Файна, такі прарок, как бы такога прарока бы сёння святыні былі поўныя, прыходзілі, каб толькі зарабіць на гэтым. Не, браты і сёстры, чытаючы Стары Запавет, я нідзе не нашоў, што прарок гаворыць наперад, што будзе. То хто такі прарок у Святым Пісанні? Гэта не той, хто гаворыць, што нас чакае. Прарок, мы прачыталі дакладна у першым чытанні. Дух увайшоў у мяне і паставіў мяне на ногі. І я слухаў таго, хто прамаўляў да мяне. І ён сказаў мне: «Сыне чалавечы, я пасылаю цябе да сыноў Ізраэля, да народу адступнікаў, які ўзбунтаваўся супраць мяне. Яны і айцы іхнія паўсталі супраць мяне аж да гэтага дня. Тыя, да каго я цябе пасылаю, гэта сыны з упартым тварам і жорсткім сэрцам», скажа ім прарок Эзэхіэль. Так кажа Пан далей праз прарока. Ці паслухаюцца яны, ці не паслухаюцца, это ад іх не залежыць. Але няхай даведаюцца, што прарок ёсць сярод іх. Затым прарок — гэта той, хто паказвае, што ёсць Пан Бог. Што на прысутнасць Пана Бога тлумачыць розныя знакі, якія адбываюцца, і паказвае, што вось тут Бог дзейнічае. Дзякуючы гэтым знакам, бо яны праяўляюць прысутнасць Пана Бога. Не той, што прадугадвае, што нас наперад чакае. Поэтому мы теперь зразумеем, нам вочы павінны адчыніцца, чаму Ян Хрысціцель лічыцца апошнім прарокам. Бо ён не прадказаў, хто будзе Ісусам Хрыстом. Не, хто збавіць свет. А ён паказаў. Вось Баранак Божы, вось той, хто збавіць свет, вось той, хто перадоліць смерць, а дасць новы погляд на жыццё. Вось той, хто дасць надзею, хто возьме на сябе грахі свету, хто дасць збаўленне табе і мне. Вось гэта і ёсць прарок. А хто можа быць такім прарокам? Браты і сёстры, ну, скажу адразу, прарокам у сучасным свеце з'яўляецца кожны з нас. Як я сказаў на пачатак, лёгка паслухаць кагосьці, каго мы не знаем. Альбо кагосьці бачыў, напрыклад, раз на адну гадзіну на тыдзень. За некалькі тыдняў буду святкаваць сваю шостую гадавіну, як я знаходжуся. Ужо так более-менее можна угадаць, што я там буду прамаўляць да вас, у якім напрамку буду гаварыць. А што за 30 гадоў будзе? О, за 30, а ўжо знаем, што ён скажа. Тое самае і тут. У сённяшняй Евангеліі паглядзім, што мы чытаем. Езус прыйшоў у сваю бацькаўшчыну. Што лічыцца бацькаўшчынай? Які горад лічыцца бацькаўшчынай Езуса Хрыста? Ну, ведаем, Назарет. Там Езус Хрыстос правёў, ну, амаль можна злічыць 30 гадоў, не лічыць там, сколькі гадоў уцякання, дзяцінства і так далее, і так далее. Але там правёў сваё жыццё. 30 гадоў у Назареце. Яго ўсе знаюць. Прыйшоў Езус Хрыстос такі, файны было, каб прыйшоў якісьці чалавек, мы адразу бачым, над ім ангелы лётаюць, Дух Святы вісіць над ім, Пан Бог яшчэ яго абараняе, тут везде маланкі страляюць ад яго. О, Бог прыйшоў. Не, так не было. Езус Хрыстос прыйшоў, ён такі сам звычайны чалавек, як яны. Яны як убачылі, ну, штосьці чулі там пра яго. Сёння мы чытаем Евангелію паводле Марка, гэта пачатак 6 раздзела, уже 5 раздзелаў Езус Хрыстос там, і памятаем, што васкрасіў дачку Яіра, аздаравіў шмат людзей. Уже якісь цуды адбыліся, уже дзесьці там гэта паглоска разышлася. Так, вось, да, хороший чалавек сабе робіць. Але мы яго знаем. Мы ведаем яго. Мы знаем, што ён будзе рабіць. Мы знаем яго блізкіх, братоў, сясцёр. Чаму тут така ёсць напісана, што Якуб, Юзаф, Юда, Сымон? З'яўляюцца брацьмі. Браты і сёстры, бо трэба было сказаць, што ў гебрайскім языке няма слова, каб кагосьці апісаць, што хтосьці з'яўляецца двоюродным братам, троюродным братам, там десятиюродным братам. Не было, просто все з'яўляюцца, хто мае якісь типа покровительство, родственные, з'яўляюцца братьями. Сямейныя якісь там, ці нават далёкія, з'яўляюцца брацьмі і сёстрамі. У святой Евангелии мы гэта неаднакратна пачуем. Чаму? Дакладна Ісус Христос не меў брацяў? Бо каму ён потом аддасць сваю маці, калі будзе вісець на крыжы? Ну, вучню. Наймалодшаму вучню, вось маці твоя. Бо каб былі браці там. Взяли браці, каб Марію даглядаць. А іх не было. То есть подтверждение, є шмат таких подтверждений, можна было читать у Евангелии и шукаць. Там гэта доказать. Але это не гэтая тема. Мы ёсць пры теме пророка, якім з'яўляецца Ісус Христос. Бо хто пророк? Ну, той, хто показує на Бога. Через своїм життям, своїми цудами Ісус Христос тільки і виключно хоче показати на присутність Бога. Тут така в гэтым выпадку у сваём жыцці. Каб выявіць тое, на што прыйшоў. Ісус Христос гэтага навучае і гэтым таксама паказваюць ягоныя поступкі, якія ён робіць. Цяжка прыняць пророка сапраўды. А хто з'яўляецца пророкам для вас? Браты і сёстры, такім пророкам для вас можа быць жонка, муж, хтось тебе сказаў: як? А вось так. Якой-небудзь клутня, якая трывае. Святы Ігнацый Лайола, вельмі хороший святы, заахвочваю пра яго чытаць ягоныя духовныя запіскі. В адным из мест сваіх запісак гаворыць, што калі ты з кім-нибудь клуцішся, сварышся, нават эмацыянальна вельмі моцна, то пастарайся прыслухацца да таго чалавека, хто на цябе нават як крычыць, штосьці хоча перадаць. І гаворыць так: знайдзі там хоць одно слово, якое тычыцца цябе, бо яно ёсць. З 100% 1% напэўна. А вот як там 199 неправідлова, то один напэўна тычыцца цябе. І прымі яго ў сваё жыццё. І падумай, ці сапраўды не трэба змяняць. Чаму Езуса Хрыста не любілі? Ён іх знае, ён з імі вырас. Чаму Езуса Хрыста не любяць? Ён не знае яго. Лёгка слухаць вам мяне, альбо мне вас. Бо я з вамі толькі так, як я сказаў, альбо канфесіянальна, альбо толькі як крыжу, альбо дзесьці размаўляю. Але каб так вы за мной пожылі, не ведаю, 10 разоў хто вам сказаў, ксёндз, схізафрэнік якісьці. Не ведаю, што хто яшчэ там, які сказалі, панікёр якісьці, і так далей, і так далей. Браты і сёстры, мы і вы з'яўляецеся адзін для аднаго прарокамі. Это вельмі цяжкая рэч, але вельмі паважная. Мы ўсе пакліканыя ў першай чарзе, каб у нашым прароцтве, якога прарока не любяць? Ну, праўдзівага. Што прарок гаворыць? Праўду. Праўду не любят. Праўда, там штосьці не да паняцця. Бо каб хтосьці гаварыў тое, што нам падабаецца, о, добры прарок. Ісус Христос гаварыў праўду. Яго не любілі фарысеі, бо баяліся, што не будете иметь працы, не будете иметь дароў папланных, якія там прыносяцца, розныя ахвяры и так далее, и так далее. Не будете иметь за что жить. Такім добра было, все им кланялись, а тут Ісус Христос приходит, новую реальность змяняе, што не трэба кланяцца ім, кланяцца трэба Пану Богу. О, дакладна так. Кожны з нас патрабуе гэтага навяртання, кожны з нас патрабуе прарока, кожны з нас патрабуе, каб пачуць, што Бог хоча з нас прамовіць. І яшчэ вельмі важная рэч, якая сёння гучыць, это ў другім чытанні. Вельмі важная рэч для кожнага з нас. Святы Павел, апостол, у пасланні да Карынцянам піша. Хорошее слово, я люблю этот урывок. Каб я не хваліўся нязвыкласцю, аб'яўленнем, дадзеным мне джала у цела. Пасланне сатаны, каб біць мяне. Што тым жалам з'яўляецца святога Паўла? Грэх, які яго пераследуе. І дакладна піша: «Найбольш ахвотна буду хваліцца». Хваліцца, радавацца сваёй слабасцю, каб жыла ува мне моц Хрыста. У другом месцы мы прачытаем: там, дзе праявіўся грэх, яшчэ больш разлілася ласка Божая. Святы Павел пра гэта піша, што кожны з нас, калі хоча пачуць прарока, або быць прарокам, это пазнаць ту праўду, праўду на пачатак аб самом сабе і яе прыняць. І дзякуючы гэтай слабасці, якая ўва мне есть, я павінен пераадольваць, czyli быць больш дасканалым. Так калі Павел не ўстыдзіцца гаварыць о сваёй грэшнасці, то хто мы такія, каб стыдацца? Не толькі што не ўстыдзіцца, а піша публічна. Гэтая грэшнасць, прызнанне да граху, з'яўляецца нават у Святым Пісанні, да канону заходзіць. З чаго нам стыдацца? Нам трэба радавацца. Яшчэ, потому што яшчэ больш над намі разлилась ласка Божая. Каб праявілася моц Божая, якая хоча нас аздаравіць, даць нам надзею. Просім за тое, браты і сёстры, каб мы ў нашым жыцці з'яўляліся адзін для аднаго прарокамі, каб мы умелі ў розных сітуацыях, нават цяжкіх, выслухаць другога чалавека і знайсці тое слово, што сапраўды, а ў кожным, ведаем мы вельмі добра, што ў кожнай клубні ёсць праўда і аба мне, і аб табе. Хтосьці нават хоць в эмоцыях, но дзесьці скажа гэту праўду. І па-другое, каб мы ведалі, што нават як ёсць гэтая праўда ва мне, што я вельмі слабы, што штосьці маю мяняць, то ўжо тудака Бог паслаў сваю ласку, якая ўжо разлілася, каб я мог над гэтым працаваць, дзякуючы не сваім намаганням, а дзякуючы ласцы Пана Бога. Бо найбольш ахвотна буду хваліцца сваёй слабасцю, каб жыла ў мяне моц Хрыста. Таму упадабаў я ў слабасці, упадабаў пагарду, нястачу, раненне, уціск за Хрыста. І апошняе. Бо калі я слабы, тады я моцны. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Бога, які шчодра адорвае нас сваімі дарамі. Скіруем нашы малітвы за біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Выслухай нас, А ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За маладыя сужэнствы, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згоды з ёю уладкоўвалі сваё жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, расчараваных жыццём, сваімі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За ружанцовыя ў тых інтэнцыях, якіх яны моляцца. Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. нас тут сабраных, каб мы ўмелі распазнаваць Божую волю і з радасцю яе выконваць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, крыніца жыцця і святасці, выслухай нашы просьбы і ўчыні, каб мы, абноўленыя моцай Тваёй ласкі, маглі верна Табе служыць праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, няхай нас ачысціць ахвяра, якую мы Табе складаем, і няхай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавечества нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня. Калі Езус Хрыстус уваскрос, слаўна апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещай смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго присягания. Wspominający śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові і разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усякага злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Святы, святы, добры Пан, Небо і прасвяціліся, і Твае вучні спазнаюцца. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх яго бедаў. Пачуйце і глядзіце, які добры Пан. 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 Маё Пана аберагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. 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 Молімся. Умацаваныя такімі вялікімі дарамі, просім Цябе, Пане, учыні, каб мы атрымалі збавенныя ласкі і няспынна Цябе праслаўлялі праз Хрыста, Пана нашага. Аб'явы. 11 ліпеня ў чацвер свята святога Бенедыкта, абата і апекуна Еўропы, 13 ліпеня ў суботу ўспамін святога Генрыха. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце. Ужо сёння нагадваю, што 16 ліпеня, гэта аж наступны аўторак, святой імшы вечаровай у 19 гадзін няма, толькі ў 8 раніцы. Дзякую за ахвяраванні на будову, спеў я права літургічнае прыбіранне капліцы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзіл дзяцей, за Дмітрія, яго бацькоў і хросных з нагоды хросту, за дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама в новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, кожнага, даручаючы паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Прыміце Божае благаслаўленне, няхай вас напоўніць сапраўднай радасцю і спакоем. Добра, што вы ёсць, прыгожы дзень, адпачывайце, захарайце, калі на гэта вам дазваляе здароўе, няхай добры Бог вас адорыць патрэбнымі ласкамі. Пан з вамі. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуй Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у. Овцы і пастар злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна, Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна, Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу чэсць і падзяка. Вечна, хай будзе вечна, Езусу чэсць і хвала. Хай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны.